beribadah, mari kita sama-sama menikmati hadirat Tuhan. Haleluya. Mari kita persatukan hati kita untuk masuk dalam hadirat-Nya. Kita bersatu di dalam doa. Terima kasih Bapa di surga atas segala kebaikan-Mu di dalam kehidupan kami. Hari demi hari kami lalui Tuhan, bahkan minggu demi minggu, bahkan bulan demi bulan Tuhan, Engkau tidak pernah membiarkan kami. Kasih setia-Mu nyata dalam kehidupan kami Bapa. Sungguh kami bersyukur mempunyai Allah seperti Engkau, yang senantiasa memberikan kami Tuhan sukacita, damai sejahtera, penyertaan-Mu sempurna di dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan Yesus. Kini kami datang kepadamu, menaikkan ucapan syukur kami, membawa hidup kami, membawa tubuh, jiwa, dan roh kami sebagai persembahan yang hidup di hadapan-Mu. Kuduskan Tuhan, sucikan Bapa, biarlah persembahan kami ini layak menyenangkan hati-Mu. Kami berdoa kepadamu Tuhan, biarlah Kau melawat setiap jemaat-Mu yang ada di rumah masing-masing. Biarlah Tuhan, urapan-Mu tercurah di atas kehidupan mereka, sehingga kami Tuhan menikmati hadirat-Mu yang luar biasa. Terima kasih Tuhan, kami serahkan ibadah kami ini daripada awal, pertengahan, hingga berakhirnya. Di dalam nama Tuhan Yesus kami siap menyembah Engkau. Yang siap menyembah Tuhan katakan amin. Haleluya. Sungguh besar setiamu,
segala-segalanya bagi kami. Engkau melebihi harta kekayaan yang ada di dunia. Hanya Engkau Yesus yang kami perlu. Segala pujian hanya bagimu, sembah dan hormat kami persembahkan hanya bagimu, Yesus. Ya Rabaka kasyanda, syanda, sepanjang hidup kami kesediaanmu Yesus, namaku selamanya. Tak pernah habis kasih setiamu, tak pernah berakhir kebaikanmu di dalam hidup kami. Haleluya. Tiada kata yang bisa kami lukiskan Tuhan, melukiskan betapa indahnya bersamamu. Ya Rabaka kasyanda, haleluya. Terima kasih Yesusku, karena Engkau telah layakkan kami untuk memujimu, untuk menyembahmu. Darah-Mu yang tercurah Tuhan telah melayakkan kami untuk menyembah dan memuji Engkau Tuhan. Ya Rabaka kasyanda, tiada yang terbaik kami bawa kepadamu Tuhan. Hanya Engkau yang kami perlu. Tiada kata-kata yang boleh kami persembahkan di hadapan-Mu Tuhan. Kami hanya memuji dan menyembah-Mu Tuhan. Haleluya. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Kemuliaan bagi Yesus, Tuhan yang meminta atas segalanya, Raja segala
Yesus yang memerintah di atas raja segala raja. Amin. Haleluya. Jemaat Tuhan, kami persilakan untuk bangkit. Mari kita bersuka cita di dalam Tuhan. Biar bumi akan berlalu dan bulan tidak bercahaya, tapi firman Tuhan pasti akan digenapi. Haleluya. Biar bumi akan berlalu, biar bulan tak bercahaya lagi, biar langit akan bergoncang, matahari tak bersinar lagi, tetapi Tuhan Yesusku tak pernah ingkar janji. Semua yang difirmankannya pasti akan digenapi. Biar bumi akan berlalu, biar bumi akan berlalu, biar bulan tak bercahaya lagi, biar langit akan bergoncang, matahari tak bersinar lagi, tetapi Tuhan Yesusku tak pernah ingkar janji. Semua yang difirmankannya pasti akan digenapi. Mari bernyanyi. Saya cinta Yesus. Yesus cinta saya. Saya cinta Yesus. Yesus cinta saya. Yesus cinta saya. Yesus cinta saya. Haleluya. Yesus cinta saya. Yesus cinta saudara. Yesus cinta kita semua. Haleluya. Mari kita besarkan nama Tuhan. Besarkan nama Tuhan, pujilah Dia. Kemurahannya besar, tiada terbilang. Aku tak dapat balas betapa besar kasih-Nya. Besarkanlah namanya, besarkan nama Tuhan. Besarkan nama Tuhan, pujilah Dia. Amin. Kemurahannya besar, tiada terbilang. Aku tak dapat balas betapa besar kasih-Nya. Besarkanlah namanya, Tuhan yang ajaib, Tuhan yang ajaib,
taburan kita akan berikan yang terbaik bagi Tuhan. Sebelumnya kita bersatu dalam doa. Terima kasih Tuhan, terima kasih ya Yesusku. Pada saat ini kami mau menabur buat pekerjaan Tuhan di seremban ini. Berkati tangan-tangan yang memberikan Tuhan Yesus. Berkati pekerjaan, berkati keluarga, kesehatan kami semua. Di dalam nama Tuhan Yesus kami siap memberi. Haleluya. Amin. Sampai kita memberikan taburan kita akan membaca kan deklarasi Pentakosta ketiga. Dalam hitungan ketiga kita akan baca 2, 3, ya. Pentakosta ketiga adalah pencurahan Roh Kudus yang dahsyat di zaman now, melebihi yang terjadi di Azusa Street. Pentakosta ketiga akan mengakibatkan penuaian jiwa yang terbesar dan yang terakhir sebelum Tuhan Yesus datang kembali. Pentakosta ketiga akan membangkitkan generasi Yeremia, yaitu anak-anak muda yang dipenuhi Roh Kudus, cinta mati-matian kepada Tuhan Yesus, tidak kompromi terhadap dosa, dan akan bergerak untuk memenangkan jiwa. Pentakosta ketiga lahir di Indonesia dan bergerak ke bangsa-bangsa. Gerakan ini dari timur ke barat dan kembali ke Yerusalem. Pentakosta ketiga akan memberikan kuasa untuk menyelesaikan amanat agung, dan setelah itu Tuhan Yesus datang kembali. Haleluya! Haleluya! Mari kita persiapkan hati kita untuk mendengarkan firman Tuhan. Haleluya! Bila hati terasa berat, tak seorang pun mengerti bebanku, ku tanya Yesus, apa yang harus ku buat? Dia berfirman, mari datanglah. Dia selalu pedulikan aku. Ku datang Yesus, Dia pikul segala bebanku. Sujud di altarnya, ku bawa hidupku, ku terima anugerahnya. Dia ampuniku dan bebaskanku. Dia ubah hidupku, baharui hatiku. Sesuatu terjadi saat datang di altarnya. Dia berfirman, mari datanglah. Dia selalu pedulikan aku. Ku datang Yesus, Dia pikul segala bebanku. Sujud di altarnya, ku bawa hidupku,
Bapa kami yang di surga, kami bersyukur atas kasih karunia-Mu dalam hidup kami. Di saat ini kami mahu merendungkan firman-Mu, urapi dan terangi fikiran kami untuk mengerti kebenaran firman-Mu. Terima kasih Tuhan, kami mengucap syukur. Haleluya. Amin. Salam jemaat yang dikasihi Tuhan, apa kabar semua? Semoga semuanya sehat dan baik-baik aja. Apa yang saya mau sharing hari ini, temanya adalah membangun komunikasi yang bermakna dalam keluarga. Mari kita lihat firman Tuhan, Ulangan 6 ayat 4 hingga 9 di slide yang berikutnya. Haruslah engkau mengajarkan berulang-ulang kepada anak-anakmu dan membicarakannya apabila engkau duduk di rumahmu, apabila engkau sedang dalam perjalanan, apabila engkau berbaring dan apabila engkau bangun. Firman yang berikutnya, 1 Tesalonika 5 ayat 11. Kerana itu nasihatilah seseorang akan yang lain dan saling membangunlah kamu seperti yang memang kamu lakukan. Bapak Ibu, di era digital saat ini, gadget atau gawai yang seharusnya menjadi alat membantu komunikasi malah seringkali menjadi penghambat komunikasi kerana masing-masing sibuk dengan gadget. Akibatnya komunikasi yang mendalam dan bermakna menjadi jarang dilakukan. Ya Bapak Ibu ya. Slide yang berikutnya, memastikan komunikasi yang baik adalah tanggungjawab ibu bapa. Ada beberapa perkara yang harus kita lihat. Memiliki kasih sambil mendidik anak sehingga berjaya seperti Tuhan mengajar kita tanpa jemu-jemu. Jangan sekadar bagai menatang minyak yang penuh. Ya Bapak Ibu. Yang berikutnya, saling menghormati di antara satu sama lain. Kita menghormati di antara sama lain dalam keluarga kita. Yang berikutnya, sabar dan tekun mendidik anak-anak serta seluruh keluarga. Yang berikutnya, tidak jemu-jemu mendidik anak serta seluruh keluarga. Yang berikutnya, mendidik tidak mengira tempat dan waktu ataupun masa. Yang berikutnya, saling menasihati di antara satu sama lain. Yang berikutnya, saling menyokong antara satu sama lain. Ini Bapak Ibu, kita menolong di antara sama lain ya. Yang berikutnya, contoh yang baik untuk anak-anak dicontohi. Ibu bapa umpama cermin bagi anak-anak. Ini penting Bapak Ibu ya. Sebagai ibu bapa, kita harus memberi contoh yang baik. Anak pasti akan ikut bila mereka meningkat dewasa nanti. Slide yang berikutnya, pentingnya komunikasi. Komunikasi adalah satu proses untuk sesama manusia yang boleh berhubung di antara satu sama lain dan memahami apa mesej yang mahu disampaikan dan diterima dengan jelas serta menguruskannya dengan baik. Yang berikutnya, komunikasi yang salah atau tidak tepat akan mengakibatkan sesuatu hubungan rosak. Malah satu organisasi yang besar juga boleh rosak. Yang berikutnya, komunikasi yang salah juga boleh mengakibatkan sesuatu kerja tidak dapat berjalan dengan baik. Yang berikutnya, komunikasi mesti terjadi secara dua hala untuk melengkapkan sesuatu komunikasi yang baik ataupun komunikasi yang lengkap. Slide yang berikutnya. Kenapa komunikasi gagal dalam keluarga? Selain dari gadget menjadi sebahagian besar punca masalah, tidak sedia menjadi ketua keluarga, tidak peduli tentang keluarganya sehingga porak-poranda. Ini sangat penting Bapak Ibu ya, kalau kita tidak bersedia menjadi ketua keluarga. Poin yang berikutnya, segan untuk menegur kesalahan anak-anak kerana terlalu sayang sehingga gagal mendidik dengan baik. Ini juga antara sebab kenapa komunikasi gagal dalam keluarga. Kerana anak-anak terlalu disayang, terlalu dimanja sehingga gagal mendidik dengan baik. Yang poin yang berikutnya, kasih sayang yang melampau sehingga menyebabkan tidak tahu menilai yang mana baik dan yang mana tidak baik. Ini juga Bapak Ibu penting ya, sehingga kasih sayangnya melampaui batas, sehingga ibu dan bapa tidak
tahu menilai yang mana baik dan mana yang tidak baik. Poin yang berikutnya, atau terus memarahi anak dalam mendidik sehingga tidak ada ruang untuk anak meluahkan perasaan atau masalah yang mereka hadapi. Ini dimarahi terus Bapak Ibu ya, sehingga anak itu tidak mempunyai peluang untuk memberitahu atau meluahkan perasaannya. Poin yang berikutnya, akhirnya mempersalahkan anak tidak mendengar kata bila masalah tidak dapat diselesaikan. Slide yang berikutnya, bagaimana membangun komunikasi yang bermakna dalam keluarga. Ada 3 poin di sini. Bangunlah komunikasi dari hati ke hati. Poin nombor 2, jadilah pendengar yang baik. Nombor 3, saling mendorong dan menguatkan. Slide yang berikutnya, bangunlah komunikasi dari hati ke hati. Di dalam keluarga, biasakan membangun komunikasi pada tingkat ketiga, iaitu komunikasi dari hati ke hati. Namun, sebelum terbangun komunikasi ini, pastikan bahawa di dalam rumah terdapat atmosfer surgawi, iaitu anugerah melimpah-limpah, di mana terdapat kasih dan penerimaan tanpa syarat di dalam keluarga. Slide yang berikutnya, apa maksud komunikasi dari hati ke hati? Pertama, berkomunikasi dengan sepenuh hati untuk mendapat hasil yang baik. Kedua, dilakukan dengan penuh keikhlasan dan apa yang kita mahu sampaikan dapat dicapai secara maksima. Ya. Ketiga, mendapat kepuasan hati secara penuh bila kita dapat hasil yang baik. Keempat, begitu juga dengan pendengar yang dapat mendengar dengan puas setelah mendengar kata-kata yang bersungguh-sungguh dan ikhlas dari hati. Bapak Ibu ya, ini umpama seperti kita memasak. Kalau kita memasak dengan hati yang betul-betul, pasti masakan itu akan menjadi enak, akan menjadi sungguh lezat rasanya. Slide yang berikutnya, mari sama-sama kita lihat firman Tuhan, Yakobus 1 ayat 19. Hai saudara-saudara yang ku kasihi, ingatlah hal ini, setiap orang hendaklah cepat untuk mendengar, tetapi lambat untuk berkata-kata dan juga lambat untuk marah. Firman ini cuba menjelaskan supaya kita menjadi pendengar yang baik, supaya jangan mudah ataupun cepat untuk berkata-kata. Kemudian dari berkata-kata akan menimbulkan kemarahan. Ini yang cuba dijelaskan dalam firman ini, supaya kita menjadi pendengar yang baik. Jangan terus berkata-kata. Belum dengar kita sudah berkata-kata, kemudian akan menimbulkan kemarahan. Ini sebahagian daripada nasihat ataupun kebaikan untuk menjadi ataupun membangun komunikasi yang bermakna dalam keluarga. Slide yang berikutnya, poin nombor 2. Jadilah pendengar yang baik. Istilah pubbing bererti mengabaikan lawan bicara atau lebih fokus kepada ponsel. Pubbing ini sangat tidak baik bagi interaksi di dalam keluarga dan juga interaksi sosial. Di dalam keluarga, sering menjadi antar anggota keluarga tidak mendengarkan dengan sungguh-sungguh apa yang disampaikan oleh anggota keluarga lainnya kerana ia sibuk dengan gadgetnya. Slide yang berikutnya. Dalam Markus 10 ayat 49, kita dapat melihat bahawa Yesus adalah pendengar yang baik, di mana ia berhenti dan mendengar Bartimeus yang berseru minta tolong kepadanya. Saat kita mahu mendengarkan dengan sungguh apa yang disampaikan keluarga kita, kita bukan hanya dapat mengerti kebutuhan mereka, namun juga memberikan kesempatan bagi kita untuk menawarkan diri menolong mereka. Bagi seseorang yang sedang dalam masalah, memiliki seseorang yang mahu mendengarkan dengan sungguh sudah merupakan hal yang meringankan bebannya. Slide yang berikutnya. Jadilah pendengar yang baik. Tidak dinafikan gadget menjadi satu trend sekarang ini. Semua orang kusyuk ataupun asyik dan melupakan banyak perkara. Kerana gadget, banyak orang lupa tentang kerja, tentang apa yang harus mereka lakukan yang penting dan sebagainya. Sebelum kita mahu anak-anak mendengar kita, kita harus menjadi pendengar yang baik dahulu.
baru anak-anak boleh mencontohi, mendisiplin ataupun mempunyai perjanjian dengan anak-anak supaya melupakan sekejap tentang gadget ataupun sebentar bila kita memulakan perbincangan. Mendengar secara dua hala. Kadang-kadang kita harus dengar masalah anak-anak juga yang kita tidak sedar mereka juga ada masalah. Mempunyai prinsip kuasa veto yang lebih menyebelah ibu bapa dan masalah atau pendapat anak langsung tidak diterima serta tidak membantu langsung, sehingga anak-anak langsung tidak boleh untuk membela diri mereka. Slide yang berikutnya, saling mendorong dan menguatkan. Mari kita lihat firman Tuhan 1 Tesalonika. Kerana itu, nasihatilah seorang akan yang lain dan saling membangunlah kamu seperti memang kamu lakukan. Komunikasi di dalam keluarga harus dipenuhi dengan motivasi untuk saling mendukung dan menguatkan. Kita harus memperhatikan perkataan-perkataan kita dalam keluarga. Jika kita tidak perhatikan, jangan-jangan tanpa kita sedari terdapat pola yang salah dalam pola komunikasi kita. Misalnya, selalu mengkritik, merendahkan, komplain terhadap semua hal dan lain-lain. Slide yang berikutnya, saling menyokong dan menguatkan. Memberi kata-kata semangat sangat penting dalam sebuah keluarga untuk menguatkan di antara satu sama lain supaya tujuan kita ke arah yang benar, berjalan dengan betul atau kita berjalan melalui landasan yang betul. Saling menasihati di antara satu sama lain supaya kita saling mengingati sehingga kita tidak sadar kadang-kala kita melakukan perkara yang salah. Mengelakkan penggunaan perkataan negatif seperti mengkritik, merendah-rendahkan, meremehkan, menghina, marah dan lain-lain sehingga menyebabkan kemurungan, tidak ada keyakinan diri atau minder, masalah sosial dan lain-lain. Ini yang harus kita perhatikan Bapak Ibu ya. Slide yang berikutnya. Mari kita lihat firman Tuhan Efesus 6 ayat 4. Dan kamu bapa, janganlah bangkitkan amarah di dalam hati anak-anakmu, tetapi didiklah mereka di dalam ajaran dan nasihat Tuhan. Amin. Slide yang berikutnya, renungan bersama. Apakah ini yang kita mahu? Suami ataupun isteri curang sehingga bercerai-berai. Anak-anak menjadi liar dan generasi masa depan yang rosak sebagai pemimpin negara akan datang. Anak-anak mengalami masalah sosial sehingga tidak tahu arah tuju. Anak-anak mabuk dengan minuman keras dan terlibat dengan penagihan dadah. Anak perempuan mengandung tanpa bapa dan akhirnya menggugurkan kandungan. Sama-samalah kita bendung perkara ini secara serius supaya semua itu tidak terjadi dalam kehidupan seharian kita, Bapak Ibu ya. Slide yang berikutnya, kesimpulan. Di dalam keluarga Kristian, semua anggota keluarga harus bertumbuh menjadi murid Kristus lewat relasi di dalam keluarga. Bangunlah relasi menjadi relasi yang kuat melalui pola komunikasi yang bermakna. Itu saja sharing saya untuk hari ini Bapak Ibu, supaya sama-sama kita lihat dan renungkan. Membangun komunikasi yang bermakna dalam keluarga adalah amat penting dalam kehidupan seharian kita. Jadi kita harus berubah ya Bapak Ibu, supaya kita terapkan dalam hidup kita supaya kita tidak salah berkomunikasi dalam keluarga. Terima kasih Bapak Ibu, itu aja sharing saya. Sekian, terima kasih. Mari kita sama-sama berdoa supaya Tuhan lebih mengajar kita dalam melakukan komunikasi yang baik. Yuk. Terima kasih Tuhan buat firman-Mu yang sungguh luar biasa, dan ajar kami supaya kami lebih memahami tentang membangun komunikasi yang bermakna supaya kami dapat berkomunikasi dengan baik dengan keluarga kami sesuai dengan kehendak-Mu Tuhan. Dengan nama Tuhan Yesus kami mengucap syukur. Haleluya. Amin. Kita persiapkan hati kita untuk memberikan yang terbaik. Kita bersatu dalam doa. Terima kasih Bapa di surga, kami mengucap syukur kepada-Mu buat firman yang sebentar tadi kami telah dengarkan Tuhan. Biar
biarlah itu berbuah di dalam kehidupan kami. Saat ini kami memberikan Tuhan persembahan kami yang terbaik di hadapan-Mu. Berkati setiap tangan-tangan yang memberi Tuhan, berkati kehidupan kami, seluruh aspek kehidupan kami Tuhan, biarlah Kau berkati. Dalam nama Yesus kami siap memberi. Haleluya. Amin. Mari kita sama-sama membacakan deklarasi kita. 2, 3, ya. Saya percaya kepada firman Tuhan. Ketika saya memberi persembahan persepuluhan dan persembahan khusus, Tuhan akan memberkati rumah saya. Tuhan akan membukakan tingkap-tingkap langit dan mencurahkan berkat sampai berkelimpahan kepada saya. Tuhan menghardik belalang pelahap dari kehidupan saya, dan saya disebut berbahagia oleh segala bangsa, serta negeri saya menjadi kesukaan Tuhan. Saya percaya saya menuai sesuai rencana Allah yang terbaik. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Shalom Jemaat Tuhan, kita jumpa dalam Gihon News Malaysia edisi 20 Jun 2021. Bersama saya Kuzirin Tusan, inilah Gihon News yang selengkapnya. Ibadah Raya. Ibadah Raya diadakan setiap hari Minggu jam 10 pagi secara online di YouTube Gihon Seremban. Rumah Doa. Rumah Doa diadakan setiap hari Selasa dan Jumaat jam 8 malam secara online di Zoom Meeting. Cool akan diadakan setiap hari Khamis jam 8 malam secara online di Zoom Meeting. Kerana begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Yohanes 3 ayat 16. Demikianlah Gihon News Malaysia edisi 20 Jun 2021. Tuhan Yesus memberkati. Ini kita akan mengakhiri ibadah kita. Jadikan aku bait suci-Mu yang kudus dan yang tiada bercela. Jadikan aku misbah doa-Mu bagi keselamatan bangsa-Ku. Jadikan bait suci-Mu yang kudus dan yang tiada bercela. Jadikan aku misbah doa-Mu bagi keselamatan bangsa-Ku. Bagi keselamatan bangsa-Ku. Bagi keselamatan bangsa-Ku. Bapa kami yang di syurga, kami mengucap syukur hari ini Bapa. Lagi kami berkesempatan Bapa untuk beribadah hanya di online Bapa. Terima kasih Bapa untuk penyertaan-Mu dalam hidup kami Tuhan. Kau berikan rezeki yang berlimpah-limpah dalam hidup kami. Kami ada hari ini bukan kerana kekuatan kami, tapi kerana kasih karunia-Mu Tuhan. Kami mengucap syukur setiap berkat yang Kau berikan dalam hidup kami Tuhan. Saya ini juga kami mengucap syukur Tuhan. Kami telah mendengar firman-Mu Tuhan yang telah disampaikan hamba-Mu sebentar tadi Tuhan. Kau berikan kami Tuhan untuk memahami firman yang telah hamba-Mu sampaikan tadi Tuhan. Kau berkatilah hamba-Mu ini beserta keluarganya Tuhan, baik di dalam pelayanan mereka Tuhan, di dalam kekeluargaan mereka juga Tuhan. Kau berikan kesihatan yang baik dalam hidup beliau Tuhan, pekerjaan beliau Tuhan, apa saja yang menjadi pergumulan dalam keluarganya Tuhan, Kau yang menyertai Tuhan. Terima kasih, kami ucap syukur juga Tuhan. Di saat ini Tuhan, kami mengangkat tangan kami ingin mendoakan untuk bapa-bapa rohani kami Tuhan, iaitu Pak Niko yang itu Raja yang ada di Jakarta sana Tuhan, Pak Kedi Widiara beserta wakilnya Pak Yuli Susanto yang ada di Pekanbaru juga Tuhan, beserta hamba-Mu yang telah Kau percayakan diri selama ini, iaitu Pastor Jumadi Situmiang Tuhan yang berada di Pekanbaru juga Tuhan. Kau berkatilah bapa-bapa rohani kami ini Tuhan, walau apapun yang menjadi
permasalahan dalam hidup mereka Tuhan, Kau yang turut campur Tuhan, Kau yang berkarya dalam hidup mereka Tuhan. Kau berkatilah pelayan mereka Tuhan, walaupun di mana mereka Kau hantar Tuhan dalam pelayan mereka Tuhan, Kau berkatilah pelayan mereka. Semoga dengan pelayanan mereka dapat menjangkau jiwa-jiwa lebih lagi Tuhan, dan setiap pelayanan mereka Tuhan, Kau berikan hikmat dan kebijakan dalam hidup mereka juga Tuhan. Kau berkati mereka, keluarga mereka juga Tuhan. Apa saja yang menjadi masalah dalam pelayanan mereka Tuhan, Kau yang turut campur. Kami serahkan seluruhnya bapa-bapa rohani kami ini dalam tangan pengasihan-Mu Tuhan. Tidak lupa juga Tuhan, kami ingin berdoa untuk setiap jemaat-jemaat yang ada gereja Temiang Tuhan. Kami percaya Tuhan, jemaat-jemaat ini yang Kau akan melindungi mereka Tuhan. Apa saja yang menjadi persoalan mereka Tuhan, Kau yang turut campur Tuhan. Kau berkatilah keluarga demi keluarga di gereja Temiang ini Tuhan. Bagi mereka yang belum berumah tangga juga diberkati Tuhan dalam pekerjaan mereka, dalam keuangan mereka, anak-anak mereka yang belajar juga Tuhan. Untuk gereja kami Tuhan, Kau yang melingkupi, Kau yang melindungi gereja kami Tuhan. Biarlah gereja kami ini berdiri teguh di tempatnya Tuhan. Biar saat kami beribadah Tuhan, sekitar kami dapat menyaksikan sukacita turun dari-Mu Tuhan. Kami berdoa juga Tuhan untuk negara tercinta kami Tuhan. Kami syukur Bapa saat ini Kau yang memberkati negara Malaysia ini Tuhan. Walaupun di saat ini Tuhan, negara Malaysia mengalami wabak penyakit pandemik COVID-19 juga Tuhan. Kami percaya Tuhan, dengan campur tangan-Mu Tuhan, penyakit ini akan pergi jauh dari Malaysia Tuhan. Kau bersihkanlah bumi Malaysia ini dari penyakit ini juga Tuhan. Kami bagi juga para pemimpin yang ada di Malaysia ini Tuhan, Kau berikan mereka hikmat kepintaran juga Tuhan. Biarlah dalam setiap pemerintahan mereka hanya Engkau yang mereka andalkan Tuhan. Kami percaya Tuhan, mereka mungkin telah Kau pilih Tuhan. Biarlah mereka memerintah dalam jiwa mereka hanya mensejahterakan rakyat juga Tuhan. Kau berkatilah mereka Tuhan dan keluarga mereka juga Tuhan. Tuhan, sebelum kami pulang, kami ingin menerima berkat dari hamba-Mu di tempat ini. Haleluya. Mari kita angkat kedua tangan kita, setiap kita yang percaya. Kita percaya berkat Tuhan mengalir dalam kehidupan kita. Seperti janji-Mu, kami akan terus naik dan tidak pernah turun. Kami akan menjadi kepala dan bukan menjadi ekor. Diberkatilah kami pada waktu masuk, diberkatilah kami pada waktu keluar. Diberkatilah kami pada waktu bekerja, dan diberkatilah kami pada waktu istirahat. Jemaat-jemaat yang dikasihi Tuhan, pulanglah dan terimalah berkat daripada Bapa Allah, Putera dan Roh Kudus, kasih setianya, kebaikan yang selalu menyertai kita, mulai hari ini bahkan sampai selama-lamanya. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, setiap kita menerima berkat Tuhan. Mari sama-sama kita katakan amin. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.